Djaluna awo, 2 di mei, nos lo ta biahando pa Sint Maarten pa atendé ku e konferensia grandi di IPCO. Den esaki mi ta kere simannan nos dilanti nos a atendé ku hopi reunionnan ku stakeholdernan, nos a atendé ku gremionan, nos a atendé ku nos mes internamente, nos a uiteenzetting di e lei pa lokual ku ta DWZ i financiën. I asina ei nos komo parlamento e siman aki lo mester fiha un postura, kiko ta lokual nos ke ser kambiá i kiko nos ta para p'e pa lokual ku ta coho i RAF tambe. Kere ta bai ta reunionnan basta intensivo, unda ku nos ta tin durante e luna nos kapas aki hopi interakshon ku Kòrsou, ku Sint Maarten, nos sa nan postura, nos ta nan pensamentu i seguramente nos tambe sa nos pensamentu. Nos mester komprondé tambe ku nos di Aruba ta den un situashon diferente ku Kòrsou ku Sint Maarten. Nan tin un coho i anos tin un coho i un RAF. Nos situashon finansiero ta diferente, nos tin diferente kamindanan ku nos ta fia. Nan tin un banko ku ta banko hulandes, ku por hasi ku nan por sapateá tin biaha un poko mas. Pero esei no ta kita afó ku nos den e coho i e RAF nos lo ke wak kambionan seguramente pa lokual ku ta e ròl di parlamento i sigur pa lokual ku ta e IPCO. Riba insistensia di mi persona komo presidente a por añadí e punto aki komo e ròl di parlamento den coho i RAF. Esei ta hopi importante ku nos no por para keto pa wak ku eigenlijk gobièrnunan hulandes, gobièrnu di Aruba, Sint Maarten, Kòrsou ta negoshá i unda ku parlamento su ròl ta bira práktikamente nihil pa lokual ku ta trata su funshonamentu i kòntròl riba budgetrecht etsetera etsetera. Pa nos ta hopi importante pa debatí riba nan na nivel di Reino. Pa asina ei Hulanda tambe sa ki direkshon nos ta bai i sigur ki kambio nos ke wak. E koho ta poko mas difísil pa delineá, so einan bo tin tres pais ku mester konsensus ku otro i e RAF ta di nos so. I seguramente dis un ehèmpel dje RAF ta e normanan ku tur instansia, Raad van State, e Raad van Advies, tur gremionan tur ta papia di un sifranan, normanan irealístiko i Hulanda ta sigui insistí ku e normanan ei. Kòrda bon, nos situashon finansiero ta pió ku 2018. E pandemia laga nos na wèrki kompará ku 2018 i nos a usa un diferente norma. Hulanda ta hasi manera ta business as usual. Nos ta di sigui bai, bai na e balance budget, bai na un surplus di 1% sin tene kuenta kon vulnerabel ainda nos situashon ekonómiko ta. Esei ta punto sigur ku nos lo debatí na Hulanda i asina tin mas punto. Awe, un diskinan nos lo tin un reunion di CCAP ku tur parlamentarionan i asina fiha e standpunt e siman aki komo Parlamento di Aruba, komo instansia, pa asina nos atendé ku e reunionnan na IPCO di 2 di mei pa 6 di mei.